Hola CPA Lovers y CPA Socimep, mi nombre es Alexander Montalbán Cortijo y soy director del Comité Permanente Académico de la Sociedad Científica de Estudiantes de Medicina de la Universidad Nacional del Santa Chimbote, SOCEMUNS. El día de hoy voy a explicarles el procedimiento de la técnica de auscultación pulmonar. ¿Y qué es la auscultación pulmonar? Es una técnica que nos va a permitir evaluar y valorar los sonidos que se transmiten a través de la pared torácica y de esta forma poder identificar y clasificar los sonidos respiratorios normales de los anormales. Para poder entender el procedimiento, primero debemos tener en cuenta tres consideraciones. Primero, el ambiente, segundo, el paciente y tercero, el estetoscopio. En cuanto al ambiente, debemos considerar dos aspectos. Primero, la luminosidad. Un ambiente bastante claro y luminoso nos va a poder permitir observar las zonas que vamos a auscultar. Y segundo, la tranquilidad del ambiente, sin bulla, que nos pueda permitir identificar con claridad los sonidos respiratorios. En cuanto al paciente, este debe tener el torso desnudo porque la ropa puede generar ruidos agregados al momento de la auscultación. En cuanto a su posición, este debe estar sentado, con los pies sobre una superficie plana o el piso y con el torso totalmente erguido. Y asimismo, debemos indicarle al paciente que él debe tener una respiración lenta y profunda y que esta debe ser a través de la boca. En cuanto al estetoscopio, debemos tener en cuenta que la campana nos va a permitir una mejor transmisión de los tonos y asimismo, este debe ser colocado firmemente sobre la piel sin generar movimientos, ya que estos movimientos pueden generar ruidos agregados. Para la auscultación del dorso, trazamos una línea imaginaria denominada línea vertebral, la cual sigue el trayecto de las apófisis espinosas, y dos líneas paralelas escapulares tanto derecha como izquierda. Luego de esto, pide al paciente que se incline ligeramente hacia adelante y que cruce los brazos sobre el abdomen. Esto permitirá abrir las escápulas y ampliar la superficie de auscultación pulmonar. La dirección de la auscultación se realiza desde los ápices hacia las bases y de manera secuencial comparativa, es decir, auscultas el ápice derecho y luego el izquierdo, y de esa forma hasta llegar hasta las bases. Ahora vamos a auscultar la parte anterior del tórax a nuestro paciente Hall. Primero le pedimos que mantenga el torso erguido y con los hombros hacia atrás, aumentando la superficie de auscultación. Segundo, vamos a seguir el patrón anterior, es decir, desde los ápices hacia las bases y de forma comparativa. Tercero, no olvides que debes auscultar sobre los espacios intercostales y no sobre estructuras óseas. La última parte del procedimiento es la auscultación de las zonas laterales del tórax. Aquí le vamos a pedir al paciente Hall que levante los brazos sobre la cabeza. Recuerda que debes presionar firmemente el estetoscopio sobre la piel del paciente para no generar ruidos agregados y que en esta posición puedes auscultar el lóbulo medio del pulmón derecho. Y por último, te voy a dar 4 recomendaciones para que tengas en cuenta al momento de realizar la auscultación pulmonar. Lo primero es dirigirte al paciente con confianza, seguridad y respeto. Lo segundo es ser empático y poder explicarle al paciente todo lo que conlleva el procedimiento de la auscultación pulmonar. Lo tercero es que puedas recordar los reparos anatómicos superficiales de la caja torácica y puedas auscultar correctamente los pulmones y no estés auscultando sobre estructuras óseas. Y por último, si tienes un paciente que tiene dificultad para sentarse o está en estado comatoso, puedes pedirle ayuda a un compañero para colocar al paciente en decúbito lateral y puedas acceder correctamente a la auscultación de sus pulmones. Eso es todo por mi parte. Muchas gracias.